So, un o fy niddordebau I ydy mynd allan ar y beic. Mae rai fi gyfadde bod hynna ddim wedi digwydd yn rheolaidd dros y flwyddyn diwetha. Mae mynd allan ar y beic, mae'n ymddangos yn ymdrech fawr. Dwi'n siŵr bod sawl un ohonoch chi efo beics yn eich sheds a'ch garages sydd yn rhydu. Achos mae'n ymddangos yn ymdrech fawr, yn arbennig falle pa mae'r tywydd yn wlyb ac mae'n wyntog, mae'n rhywbeth heriol. A mae'r her falle yn ormod i chi ddod drosto fe i actually mynd allan ar y beic. Ond, ar ôl i chi godi'r her, ar ôl i chi actually godi off y soffa a mynd allan ar y beic, dim ots beth yw'r tywydd, byddai byth yn dyfaru ar ôl gwneud yr ymdrech. Byddai wastad yn teimlo'n well ar ôl bod allan, ar ôl gwneud yr ymdrech i fynd allan. Falle mai nid mynd ar y beic yw'r thing i chi, falle mai mynd i'r gym yw e. Falle mai mynd i gerdded a mynyddau yw e. Ond beth bynnag yw'r her, ar ôl gwneud yr ymdrech, fyddwch chi wastad yn teimlo'n well wedyn yn byddwch chi. A mae'r un peth yn wir am llyfr y Rhufeiniaid. Mae'n un o lyfrau mawr y Beibl. Nid mawr o ran maint, allwch chi eistedd lawr a'i ddarllen e mewn awr. Ond mae yn un o lyfrau mawr y Beibl o ran y syniadau mae'n trafod, a'i arwyddocad, a'i ddylanwad trwy hanes. Ac oherwydd bod e'n lyfr mawr, da ni falle'n ofn yr her. Da ni'n ofn mynd ato fe a cael yn danedd ni mewn iddo fe. Falle bod e'n haws i ni fynd at rhyw ddarnau eraill o'r Beibl. Da ni'n fwy cyfarwydd gyda ni sydd falle'n haws i'w gnoi a'i lyncu. Ond, yn debyg i'r teimlad na gewch chi ar ôl gwneud yr ymdrech i fynd i'r gym, neu ar ôl gwneud yr ymdrech i fynd allan ar y beic, dwi'n garantio chi fyddwch chi'n falch wedyn bod chi wedi wneud yr ymdrech a bod chi wedi cael bywyd a bydd ohono fe. Wel, dyna beth bynnag yw fy ngweddi I tymor yma. Bod ni mynd i edrych nôl a dweud, falle bod chi, oeddech chi'n meddwl bore yma byddwch chi'n disgwyl mlaen i gael rhyw neges hawdd. A meddwl, gosh, mae Rhys mynd i siarad am Rhufeiniaid. Bydd hwn yn drwm. Ond, gobeithio bydd o ddim yn rhy drwm. Ond dwi'n garantio chi mewn chydig wythnosau, ar ôl i ni gael yn danedd mewn i hwn, ar ôl ni glywed sawl neges ar y darn yma'r Beibl, a byddwn ni'n falch bod ni wedi wneud yr ymdrech, a bod ni wedi cael bwyd ysbrydol, bydd yn herio'r meddwl, ond yn fwy o pwysig falle yn newid y galon hefyd. So, bore yma, da ni sort of mynd i gyflwyno'n hunain i'r sîn, i beth sy'n mynd mlaen yn y llythyr. Ni'n mynd i edrych pwy oedd yr awdur at bwy gafodd ei sgwennu, a hefyd rhyw ragflas o rhai o'r themau mawr da ni'n mynd i fod yn edrych arno. So, yn gyntaf felly, yr awdur. Ac i ni'n cyfarfod neu'n darganfod pwy yw'r awdur reit yn yr adnod gyntaf. Llythyr pwy? Gan Paul, gwas y Meseia Iesu. Dwi wedi cael fy newis gan Dduw i fod yn gynrychiolydd personol iddo ac wedi cael fy anfon allan i rannu'r newyddion da Duw. So, just yn yr adnod cyntaf yma, da ni'n darganfod lot ynglyn â'r cyd-destun, pwy nath sgwennu fe. So, yr awdur oedd Paul. Nawr, bydd rhai ohonoch chi sy'n licio'r manylion, falle yn neidio i bwyntio allan at ei. Wel, actually, ddim Paul nath llythrennol sgwennu fe. Mae'n adnod yn hwyrach yn dweud mae rhywun arall nath sgwennu fe. Wel, basically, oedd yr arfer ar y pryd oedd bod pobl yn defnyddio scribes proffesiynol. Chybod fel rhyw fath o ysgrifenyddes dyn oedd nath actually sgwennu y peth, ond syniadau a meddyliau Paul sydd yma.
Ac oedd fwy na thebyg wedi dictatio'r neges, a wnaeth rhyw foi arall yn trio dal an gyda fe tra oedd e'n dod allan ar syniadau yma. So, syniadau Paul sydd yma. Ond eto dwi ddim mor straightforward a dweud mae syniadau Paul sydd yma. Achos fel Cristnogion, da ni'n credu, actually, mae gair Duw sydd yma. A bod yr ysbryd glân wedi ysbrydoli pobl trwy'r canrifoedd i roed calon a meddwl Duw i lawr yn y Beibl i ni a cael ei basio lawr trwy'r canrifoedd. Felly, bod na gyd-destun yma, bod dyn penodol mewn amser penodol wedi sgwennu hwn lawr, mae'n bwysig bod ni'n cofio bod hwn actually yn air gan Dduw i bobl ym mhob oes hefyd. So, bod yna gyd-destun penodol, ac mwyn deall y cyd-destun, mae rhaid i ni ddeall rhywfaint am yr amser, ond jyst achos bod e'n rhywbeth gael ei sgwennu gan rhywun penodol ar amser penodol, dwi ddim yn golygu bod e wedyn wedi ei ffosileiddio. Achos da ni'n credu fod y Beibl yn air byw, bod Duw yn gallu siarad efo pobl ym mhob oes trwy y Beibl. So, mae Paul wedi sgwennu fe, da ni hefyd yn credu mae Duw nath sgwennu fe. Mae ysbryd Duw sydd yn llifo trwy hwn. Ond beth bynnag am Paul? Pwy oedd Paul? Beth yw y cyd-destun? Wel, mi oedd Paul yn ddinesydd Rhufeinig oedd o dras Iddewig. So yn gyfreithiol, mi oedd e'n ddinesydd Rhufeinig, ond o ran ei dras diwylliannol ac crefyddol, mi oedd e yn Iddew. Gafodd ei enni fel Saul. So, Saul oedd ei enw genedigol e. Ond erbyn hyn, oedd e'n cael ei adnabod fel Paul. Nawr, basically, yr un enw ydy Saul a Paul yn y bôn. So, oedd Saul oedd y fersiwn Iddewig o'i enw fe, a Paul oedd y fersiwn Rhufeinig neu Groegaidd o'i enw fe. Ac i ni'n gweld rhywun peth heddiw yn dydyn. Fel mae hogyn Nedw ni. Wel, Nedw yw fersiwn Cymreig o Edward, neu Liam ydy fersiwn Gwyddelig o William ac yn y blaen. So, rhywbeth tebyg sy'n mynd mlaen fan hyn. Ac, ond falle bod nhw'n chi, wel, pam bod Saul nawr yn mynd wrth yr enw Paul? Wel, mae'n gysylltiedig efo be mae'n deud yn adnod 1, sef bod e'n gynrychiolydd personol nawr i Iesu Grist, a bod o wedi anfon allan i fynd ar newyddion yma, nid jyst i'w rannu efo'i gyd Iddewon, ond bod o wedi cael ei alw i rannu'r newyddion da yma efo'r byd i gyd, neu o leia efo'r byd Rhufeinig. A fe ddigwyddodd hyn yn dilyn newid mawr yn ei fywyd e. So, fe dreuliodd Saul nawr, so yr hen Paul, fe dreuliodd Saul flynyddoedd fel swyddog Rhufeinig. Ac un o'i gyfrifoldebau fe fel swyddog Rhufeinig oedd erlyd Cristnogion. So basically, wneud bywyd yn anodd i Gristnogion, arestio rhai ohonyn nhw, curo rhai ohonyn nhw. A mae peth tystiolaeth bod e hyd yn oed wedi cael rhan mewn lladd rhai o'r Cristnogion cynnar yma. Falle ddim yn uniongyrchol, ond bod o leia wedi gorychwilio y gwaith o erlyd a hyd yn oed lladd rhai Cristnogion. Ond, fe nath na newid mawr ddod yn ei fywyd e. Mi oedd yn teithio un dydd ar y ffordd i Damascus. Allwch chi ddarllen am yr hanes yma yn llyfr yr Actau. A fe ddath e wyneb yn wyneb efo Iesu Grist ei hun. Gath e brofiad ysbrydol nath newid ei fywyd e yn llwyr. Nath e brofi gras a cariad y Duw oedd e wedi treulio blynyddoedd cyn hynny yn erlyd y pobl oedd yn addoli y Duw yna.
A dyma lle mae'r ymadrodd bod rhywun wedi cael road to Damascus moment yn dod. Pan mae rhywun yn newid cyfeiriad neu newid i meddwl yn llwyr ynglyn â rhywbeth. So mae Paul fan hyn wedi cael ei fywyd wedi newid yn llwyr. A dyw e ddim jyst wedi newid ei fywyd drwy bod e wedi darllen rhyw lyfr ffansi newydd a neu bod e wedi fel dilyn rhyw trend diweddara a bod e wedi newid ei fywyd. Ond actually, mae Duw wedi torri mewn i fywyd e. A mae Duw wedi wneud newid yn ei fywyd e. A chybod be, mae'r un Duw newidiodd fywyd Saul i Paul yn gallu newid yn bywyd ni. A da ni wedi gweld hynna, dydyn? Dydy o ddim yma bore yma, ond rai misoedd yn ôl, wnaethon ni glywed stori Calum yn do. A gweld sut oedd yr un Duw 2000 mlynedd wedyn wedi newid bywyd gŵr ifanc. Ag, sori Darren, dwi'n mynd i embarrasio chdi chydig bach. Nath Darren fan hyn, mae'n cwpl o bobl eraill yma, neu jyst embarrasio Darren am rwan. Nath Darren wneud y cwrs alffa efo ni tymor dwytha. A mae Darren bore yma, hwn yn Rhys, wedi dod â hwn i ni. Nawr mae Darren yn ei waith bob dydd yn ffitio lloriau. Chybod, luxury, LVT. Be mae hwnna sech am? Luxury vinyl tiles, guys. a mae Darren wedi bod yn gwneud alffa efo ni. A dwi'n meddwl bod yn deg dweud bod ti wedi dod wyneb efo cariad Iesu, do, Darren, tybod. A mae wedi dod â rhodd i ni fel eglwys i ddiolch am helpu fo ar ei daith ffydd a wneud alffa, sef y groes wedi cael ei wneud allan o luxury vinyl tiles. A dwi'n meddwl bod hwn yn hyfryd. Mae jyst yn hyfryd anyway, achos bod ni'n llawenhau am y modd mae Duw yn gweithio am mywyd Darren. Ond dwi'n actually meddwl bod y weithred yma yn hyfryd hefyd. Achos mae wedi creu hwn allan o sort of darnau dros ben yn do. Rhyw offcuts ac yn y blaen. Ond allan o'r offcuts, mae yna rhywbeth hardd wedi cael ei creu. Sef darn o waith cael sy'n dangos croes Iesu. A falle bod rhai ohono ni'n meddwl, bod yn bywyd ni weithiau'n teimlo fel rhyw ddarnau sydd dros ben, rhyw offcuts, sydd dim ond digon da i cael ei taflu ffwrdd. Ond actually, mae Iesu Grist yn gallu cymryd yn gweitha ni, yn gallu cymryd offcuts yn bywyd ni, a creu rhywbeth hardd allan ohono fe. So, dwi'n disgwyl mlaen i roi hwn fyny rhywle yn y capel, neu fod yn bregaeth gwell na unrhyw beth na i roed i chi. Ond mae'r un peth yn digwydd yn mywyd Paul. Oedd ei fywyd e'n fywyd caled iawn, yn fywyd bitter iawn. Oedd e'n trio erlyd y Cristnogion yma. Ond mae e'n dod wyneb yn wyneb efo cariad Iesu. A mae fywyd yn cael ei droi. A mae Duw yn creu rhywbeth hardd allan ohono fe. Sef ei alw fe i rannu'r newyddion da yma efo y byd. A ewn ni sôn yn union beth yw'r newyddion da mewn munud. So'r pwynt cyntaf, yr awdur, Paul. Da ni wedi cyfarfod y person a sgwennu fe. Ond at bwy gath e i sgwennu? Wel, i ffeindio allan at bwy gath y llythyr yma i sgwennu, mae rhaid i ni droi i benod 16, sef penod olaf y llythyr. Achos yr arfer ar y pryd, oedd yn edrych na dweud annwyl so-and-so ar ddechrau llythyr, fel da ni'n neud heddiw, o'n nhw arfer cynnwys ar diwedd llythyr yn amser y Beibl. A da ni ddim mynd i fynd trwy y rhestr yn fanwl, ond dwi eisiau jyst dweud bore yma bod yn llythyr gath ei sgwennu at grŵp mawr o Gristnogion yn Rhufain ar y pryd. A mae'n bwysig i ni sylwi hefyd fod yn grŵp amrywiol o bobl. Ymhlith yr enwau sy'n cael eu rhestru yn penod 16, mae gyda chi enwau Groegaidd, mae gyda chi enwau Lladin, enwau Iddewig. Ac o'r hyn, da ni'n gwybod am gefndir rhai o'r bobl yma. Mi oedd rhai o nhw yn swyddogion Rhufeinig, rhai o nhw'n bobl busnes dylanwadol,
ond rhai o nhw hefyd yn gaethweision. Rhai o nhw yn arweinwyr sy'n ddynion, ond hefyd nifer ohonyn nhw o'r arweinwyr sy'n cael ei enwi yna yn ferched. A mi oedd hwn yn rhywbeth chwyldradol 2000 o flynyddoedd yn ôl, fod yna ferched yn cael ei rhestru ymhlith yr arweinwyr yna. Ac un peth diddorol wrth basio, mae lot o ysgolheigion Beiblaidd erbyn heddiw yn gytun mae merch gwraig fusnes ddylanwadol o'r enw Phoebe wnaeth drosglwyddo'r llythyr yma gan Paul i'r eglwys yn Rhufain. A'r arfer ar y pryd oedd, mae'r person bydde'n trosglwyddo y llythyr, bydde hefyd y person cyntaf bydde'n ei ddarllen allan yn gyhoeddus. A hefyd y person cyntaf bydde yn ei ddehongli a'i esbonio fe i bobl. Felly, meddyliwch pa mor radical oedd hwnna. Basically, beth dwi'n siarad deutha chi ydy y person cyntaf i brygethu llyfr y Rhufeiniaid oedd dynes. Nawr, dychmygwch pa mor radical oedd hwnna 2000 o flynyddoedd yn ôl. A mae hwnna'n rhywbeth jyst i ni feddwl amdano. So beth bynnag, gath hwn, oedd yn lythyr gath ei sgwennu at grŵp amrywiol o bobl, ond bod yn grŵp amrywiol, oedd yn grŵp o bobl oedd yn gydradd yng Nghrist. A mae hwnna'n rhywbeth pwysig. Chybod, da ni'n byw mewn byd a mewn cymuned ac oes sy'n rhannu pobl, yn dydyn. Chybod, pobl o fama, pobl o ffwrdd, pobl sy'n siarad Cymraeg, pobl sy'n ddim yn siarad Cymraeg, pobl dosbarth canol, pobl dosbarth gweithiol. Ac hynny yw, mae gwahaniaethau yn reality, ydy, ond mae pawb yn gydradd yng Nghrist. Mae yna urddas cyffredin i bawb yn eglwys Iesu Grist. A da ni'n gweld hyn yn y ffordd mae'r criw amrywiol yma yn cael ei cyfarch. A mi oedd hwn yn rhywbeth apelgar iawn i'r Cristnogion yn Rhufain. Achos mi oedd y gymdeithas yn Rhufain ar y pryd, oedd hi'n gymdeithas galed iawn, oedd hi'n gymdeithas oedd yn rhannu pobl, oedd hi'n gymdeithas hierarchaidd iawn. Ond eto mi oedd y gymuned Gristnogol yma'n Rhufain yn rhywbeth counter-cultural iawn. Oedd pobl oedd â dim statws yn y byd Rhufeinig yn cael eu cyfri'n ddinasyddion cydradd yn nheyrnas Dduw. Oedd pobl oedd ddim yn cael eu trystio gan y Rhufeiniaid yn cael eu codi'n arweinwyr yn eglwys Iesu Grist. Ac sy'n rhaid, da ni'n gweld yn sut mae'r gymuned yma o bobl Iesu yn cynnig rhywbeth arbennig a gwahanol. Ond yn yr un ffordd, sut oedd hwn hefyd yn fygythiad i'r awdurdodau Rhufeinig, ynddo fe? Oedd yr awdurdodau Rhufeinig eisiau pawb yn ei lle, eisiau pawb addoli Cesar. Ond nawr mi oedd yna chwyldro tawel. Da ni wedi clywed lot yn dydyn ynglyn â quiet revival yn y wlad yma. Wel, mi oedd yna chwyldro tawel yn mynd mlaen yn Rhufain. Mewn cymuned oedd yn gorfodi pawb i addoli Cesar fel arglwydd. Mi oedd yna chwyldro tawel o bobl oedd yn cynabod Iesu fel arglwydd. Felly ymlaen at y neges ei hun. Yr Efengyl, y newyddion da oedd y llythyr yma yn cyfeirio pobl ato fe. Adnod 2. Dyma'r newyddion da gafodd ei addo ymlaen llaw drwy beth ywedodd y proffwydi yn yr ysgrifau sanctaidd. Ie, y newyddion da am ei fab, Iesu y Meseia, ein harglwydd ni. Wedyn ymlaen yn adnod 16, mae Paul yn dweud, does gen i ddim cywilydd o'r newyddion da o gwbl. Dyma'r ffordd rymus mae Duw'n gweithio i achub pawb sy'n credu. Yr Iddew a phawb arall hefyd, dyma'r newyddion da sy'n dangos i ni sut allwn ni gael perthynas iawn efo Duw. So newyddion da i Paul yn amlwg yw ddim o reidrwydd newyddion am Dduw,
ddim o reidrwydd syniadau am Dduw, ond actually Duw ei hun. Neu yn benodol falle, ffyddlondeb Duw yn byw bywyd perffaith, yn marw ar y groes ac yn atgyfodi nôl yn fyw. Mae'n swnio'n basic dydy, chybod? Wel, wrth gwrs, mae dyna ydy Cristnogaeth. Wel, ie, ond chybod be, mae'n bwysig bod ni'n atgoffa'n hunain weithiau beth yw sylfaen ein ffydd yn dydy. Achos, watcha be fi'n deud nawr, bod Cristnogaeth yn newid sut da ni yn teimlo, bod Cristnogaeth yn herio sut da ni'n meddwl, mae'n bwysig i ni gofio bod Cristnogaeth wedi seilio nid ar sut da ni'n teimlo na beth da ni'n meddwl, ond mae wedi seilio ar be mae Iesu wedi gyflawni, ar wirionedd, ar bethau hanesyddol sy'n actually wedi digwydd. Sef bod yna ddyn, 2000 o flynyddoedd yn ôl, wedi byw bywyd perffaith. Bod e wedi marw ar y groes, a fel Cristnogion, da ni'n credu wrth iddo fe farw ar y groes, bod e wedi cymryd holl boen tywyllwch a pechod y bryd arno fe ei hun, ac wrth iddo fe farw, bod e wedi cymryd rheina i lawr gyda fe. Ond da ni'n credu, a dyma sydd yn hollol mae'n da ni'n credu fod e wedi dod nôl yn fyw. Bod y tywyllwch ddim wedi gallu ei ddale, ond bod e wedi ffrwydro yn ôl yn fyw. Ac ar rywydd, mae hwnna yn mind-blowing, yn tydi? Mae hwnna yn arallfydol. Wel, ydy. A dyna pam 2000 o flynyddoedd yn ôl wedyn, da ni dal yma yn addoli ac yn credu ynghyn. Dyna pam fod yna bobl bore yma yn risgio'u bywyd mewn ffordd da ni'n gwybod dim amdano fo. Dyna sut mae pobl bore yma yn risgio'u bywyd mewn rhai rhan o'r byd i addoli y Duw yma. Achos bod e'n wir. A bod e'n trechu holl dywyllwch y byd yma. Dyma yw y newyddion da, yr Efengyl da ni'n credu ynddo. Nawr, mae yna lyfr da yn mynd trwy Rhufeiniaid gan Andrew Wallerton. Gai annog unrhyw un sydd â diddordeb darllen mwy dros y tymor yma. Mae hwn yn un llyfr allwch chi gael gafel arno fe. Yn un peth, newch chi weld lle mae'r rhan fwy yn pregethu ni wedi selio. So, da ni yn pwyso'n drwm ar llawer o'r strwythyr a'r syniadau sydd yn y llyfr yma. Bydd rhai ohonoch chi hefyd wedi clywed am esboniwr Beiblaidd o'r enw Tom Wright, neu N.T. Wright. Mae yna lyfrau arbennig gyda fe hefyd yn edrych ar Rhufeiniaid. Mae gyda fe rhai llyfrau fwy syml a rhai llyfrau fwy trwm. So, gewch chi benderfynu lle ydych chi eisiau pitio eich darllen. Ond beth bynnag, un o'r pethau sydd yn y llyfr yma, yn pennod gyntaf llyfr yma, o'n i'n gweld yn arbennig o helpful, oedd meddwl am yr Efengyl, y newyddion da y byddwn ni'n dadbacio dros yr wythnosau nesaf, fel Russian dolls. Right, bear with me am eiliad. Sef meddwl bod y newyddion da ynglyn â Iesu Grist yn gweithio ar sawl lefel. Okay? Un newyddion da sydd, ond mae'n gweithio ar sawl lefel. So dyna'r busnes Russian dolls, maen nhw'n stacio mewn i'w gilydd. So un sydd, ond ti'n gallu dadbacio nhw. So, i ddechrau, mae'r newyddion da ynglyn â Iesu Grist yn digwydd ar lefel bersonol. Da ni yn gallu profi maddeuant personol. Wedyn o agor o allan bach, bod e'n gweithio ar lefel berthynol, relational. So bod y newyddion da ynglyn â Iesu Grist, bod e'n helpu ni gymodi gyda'n gilydd. A bod yn bobl sy'n cynorthwyo pobl eraill i gymodi yn y byd. A wedyn o ddadbacio fo'n bellach, bod e'n digwydd ar lefel cosmic. Sef bod y newyddion da ynglyn â Iesu Grist yn pwyntio ni ymlaen i'r dyfodol i fyd
lle bydd holl boenau a tywyllwch y byd yma wedi mynd am byth, a na fydd poen am arwolaeth bellach. A na i jyst darllen allan paragraff o'r llyfr sy'n esbonio'r syniad yma. I find it helpful to imagine the gospel as a set of nesting dolls. Though the gospel is one message, Jesus has won the victory over our enemies. It can be applied on at least 3 different levels. First, the victory of Jesus includes personal salvation, forgiveness and freedom for the individual. Second, the gospel is good news at a relational level. Divisions are healed as Jew and Gentile, male and female, black and white are united in Christ. Finally, the victory of Jesus can be applied at a cosmic level. As Romans 8 makes it clear, the whole of creation is groaning for what lies ahead. So when you hear the word gospel, remember it's good news for you personally, but also for government, galaxies, and everything in between. A dwi'n meddwl bod hwnna'n ffordd dda, yn dydy, i ni warchod yn hunain rhag meddwl am newyddion da Cristnogol, jyst fel rhywbeth wber personol fi a Iesu a fi, da ni met, so mae popeth yn iawn. A hefyd, i ni dal yn hunain ôl rhag gwneud y cangymeriad o jyst meddwl am y darlun mawr ac anghofio am yr alwad bersonol i ymateb i'r Efengyl Gristnogol. So, Russian dolls. Dwi'n disgwyl erbyn Nadolig nawr. Dwi eisiau pawb cael rhyw Christmas decoration neis o rhyw Russian dolls ar eich pentan, iawn. So, just i orffen bore yma cyn i ni droi i ddathlu swper yr arglwydd gyda'n gilydd. Da ni wedi gyfarfod Paul, awdur y llythyr, a mae hwnna'n rhoi cyd-destun i ni, ond i ni gofio, wrth gwrs, mae gair Duw yw hwn. Da ni wedi dysgu rhywbeth am y bobl na dderbyn y llythyr yma, sef bod nhw yn bobl oedd yn byw dan deyrnas ddaearol, ond oedd wedi cael blas o deyrnas well. A bod ni wedi cyfarfod criw amrywiol o bobl, ond oedd eto'n unedig yn ei ffydd o Iesu. A da ni wedi dechrau dadbacio beth yn union ydy'r newyddion da mae Paul yn siarad amdano. A fi gymerith i wythnosau i ni ddadbacio ac edrych ar wahanol onglau ac implications o'r newyddion da. Ond am bore yma, gan ni sticio efo Russian dolls. Nawr falle bore yma i rywun mae yr alwad bersonol yna sy'n pwyso mwyaf arnoch chi. Falle bod yna rywun yma bore yma lle mae yna rhywbeth trwm personol yn pwyso arnoch chi. Chybod, falle fod yna rhywbeth toxic yn eich bywyd chi ar hyn o bryd. Falle fod yna rhyw rym dinistriol ar waith yn eich bywyd chi. A mae angen i chi enwi fo a'i handio fo drosto i Iesu. A derbyn i faddeuant o, derbyn i iachad o, a'i ryddid o ar lefel personol. I rywun arall yma, bore yma, falle mae yr elfen berthynol, relational, sy'n siarad fwyaf gyda chi. Falle fod yna rhyw berthnasau anodd yn eich bywyd chi ar hyn o bryd sydd angen gweld iachad. Neu falle bod chi, yn debyg i fi, falle yn stryglo i ddelio'n emosiynol ac yn ysbrydol gyda'r tensiynau fwy cyffredinol sydd yng nghymdeithas ar y pryd. Mae yna lot o densiwn wedi bod dros yr haf yn does gyda codi baneri ac yn y blaen. A falle bod hwnna'n pwyso'n drwm arnoch chi a bod chi'n gwybod bod rhywbeth ddim cweit yn iawn amdano fo, ond chi'n stryglo i symud o just gael resentment am y peth i wneud rhywbeth dionus mewn ymateb i'r peth. Wel, yn Efengyl Iesu Grist, mae gyda ni yr allwedd i iachau perthnasau personol, ond hefyd i fod yn rym iachad mewn cymdeithas yn gyffredinol. Neu falle bod rhywun yma, bore yma, falle mae'r trydydd dol sy'n relatio mwyaf i chi. Falle bod gyda chi gwestiynau
mwy cosmic yn eich poeni chi. Cwestiynau mwy ynglyn â pwrpas bywyd neu beth sydd tu hwnt i'r bedd falle. Falle bod yna rhywun yma'n stryglo gyda salwch ar hyn o bryd, neu bod yna rhywun dych chi'n adnabod yn sal. Falle bod chi ar fin colli rhywun annwyl neu wedi colli rhywun sy'n annwyl i chi yn y misoedd diwetha. Bod yna gwestiynau mawr ynglyn â'r dyfodol a tragwyddoldeb yn pwyso arnoch chi. Wel, yn y newyddion da, da ni yn gallu byw trwy'n dagra heddiw achos bod ni'n credu fod yna ddydd yn dod pan fydd Iesu yn sychu pob deigryn. Felly mae'r ochr yna o'r newyddion da sy'n siarad gyda chi bore yma. So bore yma ffrindiau, gobeithio bod ni jyst wedi cael rhyw tester bach, jyst wedi cael digon i fod ni blas chwanag falle ar llythyr Paul at yr Rhufeiniaid. Da ni'n mynd i gymryd wythnosau i fynd trwy hwn. Mae yna gyfle i chi sy'n aelodau grŵp cymuned i gael eich danedd mewn i hwn tymor yma os da chi ddim yn rhan o grŵp cymuned a isio dod yn rhan o un, dewch chi siarad efo fi ar y diwedd. Ga eich annog chi i ddarllen llyfr Rhufeiniaid yn eich amser eich hun. Fel ni'n deud, mae dim ond yn cymryd awr i ddarllen y llythyr i gyd. Ond allwch chi ddarllen pennod bob dydd. Wneith y gymryd 16 diwrnod. A wedyn, fel o'n i'n dweud, mae yna lot o lyfrau gwych allan yna, hwn yn arbennig, sy'n helpu torri lawr rhai o'r syniadau mawr mewn i syniadau gallwn ni gyd gysylltu gyda. Felly, cyn i ni droi at Swper yr Arglwydd, gewn ni jyst gyflwyno'n hunain i Dduw mewn gweddi. Wel, y Dduw Dad, da ni'n diolch am dy air di. Da ni'n diolch am y geiriau yma sydd wedi pasio i lawr trwy'r cenedlaethau i ni. Am y Duw sydd yn rhannu newyddion da am deyrnas well i bobl sy'n byw dan deyrnasoedd y byd hwn. I unrhyw un yma bore yma lle mae yna rhywbeth personol yn pwyso arnyn nhw, gad iddyn nhw yn dawel gyflwyno'r peth i ti. Unrhyw un yma, Dduw Dad, lle mae yna rhyw densiwn mewn perthynas efo rhywun arall. O gad i nhw weld bod ti yn gallu cerdded nhw trwy llwybr iachad yn y berthynas yna. Ac i unrhyw un sy'n jyst yn meddwl yn y cwestiynau mawr bywyd. Be sy'n digwydd ar ôl i ni farw. A cwestiynau felly. Wel, gad iddyn nhw weld yn y newyddion da Cristnogol bod gyda ni roadmap sy'n para am byth sy'n mynd ni tu hwnt i'r byd yma. O Dduw Dad, os oes rhywun yma bore yma'n meddwl, wel, dyw hwn ddim yn neges i fi. Dyw hwn ddim yn cysylltu gyda fi. Wel, gad i ni gyd gofio, Dduw Dad, bod y neges yma wedi rhoi i grŵp amrywiol o bobl. Pobl oedd efo pethau, pobl oedd heb ddim. Pobl efo addysg, pobl heb addysg, pobl o ffwr, pobl sydd wedi byw yn Rhufain trwy eu hoes. Ac felly o Dduw Dad, gad i ni gyd sylwi bod hwn yn neges i ni. Pwy bynnag ydy ni, beth bynnag yw yn cefndir ni. O Dduw Dad, dwi yn bersonol a dwi'n gweddio dros bawb arall sydd yma, yn gweddio y cewn ni yn cyffwrdd o'r newydd gyda grym, gras a cariad Iesu, jyst fel gath Paul i gyffwrdd, cyn iddo fe gael ei ysbrydoli sgwennu'r geiriau yma. Gofyn hynna enw Iesu. Amen.